E ora, Sergio. Ma no xe qua, vecia, no xe. Go capìo, ma ghe domandaremo a qualchedun, no? Ara che riva sto giovane. E me diga, siora, cosa che... Cosa xe che podemo magnar qua a Ciosa? E ciò, dipende cosa che la vol de posto, ma magnà le canoce. No, che selvagina, se magna selvagina. Ma che selvagina? I barase, in casopipa, in casopipa. Chissà cosa che xe, pi barase in casopipa. E no inporta, ghe sarà un disionario dopo, un vocabolario, dopo domandaremo. Pi barace in casopipa. Ma dopo cosa se pol magnar? Sfogi, ma mangiare i sfogi, sì, sfogi, magnemo anca noialtri. Ma come i fa la siora? Al vapore, infati. Ma no! E sepioline? Sepioline, ma quele xe mondo, ma mondo costoso. Oh, dove xe che ndemo mai? E ti vien a casa mia se ti vol. Oh, dai, gato visto? Però se paga mondo. Xe da prima che vedo che ti a vardi con un ocio un po', eh? Te a aso, vecio. Ti me a asi? Via che, no, dai che, via che ti me paghi, però se ti me a asi. Andemo via, mi, ti asa che vai.